एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फ्रेग्रेंस ऑफ नेचर एंड क्रिएटिविटी। आज हम बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट ये टैग्स के साथ कुछ DIY मीन्स डू इट योरसेल्फ कुछ क्रिएट करना चाहेंगे। अब देखें, अब इन टैग्स के साथ हम बनाएंगे, क्या बनाते हैं पहले चलिए ये देखिए। बॉक्स में ये देखिए एक मैजिक पिटारा है मेरे पास, इसमें से क्या निकलता है। इसमें से निकला है ये टैग्स। ये टैग्स जो हम अपने कोई भी अपने न्यू परचेजिंग करते हैं अपने क्लोथ्स की, उसके पीछे जो भी टैग्स लगे होते हैं इन सबको मैं संभाल लेती हूँ सो डैट हमें कभी भी कोई क्राफ्ट या बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट क्राफ्ट बनाना पड़े तो हम इसके साथ कुछ क्रिएट कर सकें। तो आज मैं इन्हीं टैग्स के साथ कुछ आपको बुक मार्क बनाना सिखाऊंगी और बहुत ही इजी तरीके से हम सारे बुक मार्क्स बना सकते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक्रेलिक कलर का यूज़ किया है। आप एक्रेलिक कलर नहीं यूज़ करना चाहते तो आप सिंपल स्केच पेन्स के साथ या मार्कर के साथ भी बना सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले हम लेंगे जैसो मैं इसीलिए यूज़ करती हूँ और साथ ही में लेंगे ये एक्रेलिक कलर। जैसो का यूज़ हमें बेस देने के लिए होता है। अगर आपके पास जैसो नहीं है तो आप एक्रेलिक कलर का भी अकेला वाइट कलर का यूज़ कर सकते हैं। जैसे यूज़ करने से सिर्फ एक हमारे जो भी बैकग्राउंड पे कुछ लिखा होता है किसी भी चीज़ के ऊपर, एक तो उसकी कवरिंग हो जाती है और कलर्स भी स्मूथ चलते हैं इसको लगाने से। सबके पास तो जैसो अवेलेबल नहीं होता तो इसको आप ना यूज़ करके आप सिंपल वाइट एक्रेलिक कलर का भी बेस दे सकते हैं। और मैंने एक टैग लिया है जिसके ऊपर मैं इसको अप्लाई करके अब इसको ड्राई करेंगे। पहले ड्राई करने के बाद फिर मैं इसके ऊपर सेकंड कोट करूँगी कलर का। अब मैं इसके ऊपर रेड कलर का सेकंड कोट करने लगी हूँ। ड्राई होने के बाद ही यूज़ करें, एकदम से ऊपर मत यूज़ करें। रेड कलर यूज़ करने के बाद हम इसके ऊपर कोई भी डिज़ाइन जो भी हमें अच्छा लगता है, हमारे माइंड में कोई भी डिज़ाइन आए हम उसको क्रिएट कर सकते हैं और इसका बुक मार्क बना सकते हैं। I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood in my tongue. ऐसे हम सारे टैग्स के ऊपर बेस लगाकर इसके ऊपर फिर सारे अलग अलग कलर से इसको एक और कोटिंग दे देंगे ताकि हमारे पिक्चर के नीचे का बेस भी तैयार हो जाए। सेकंड पे मैंने ब्लैक कलर लगाया है और इसके ऊपर भी कुछ भी हम डिज़ाइन बना सकते हैं। फर्स्ट डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने यहाँ पे राउंड ब्रश का यूज़ किया है और यहाँ पे आप कोई भी क्वालिटी का ब्रश ले सकते हो। यहाँ पे मैंने डॉम्स के ब्रश लिए हैं और मैं 0 नंबर का ब्रश जो सबसे पतला ब्रश होता है, आगे से राउंड ब्रश होना चाहिए, उसका यूज़ करूँगी और ये आउटलाइन करने के लिए भी बहुत हेल्पफुल होता है। और इसके लिए मैं ले रही हूँ सबसे पहले वाइट एक्रेलिक कलर। ये 20 ml की बॉटल्स भी अवेलेबल हैं, इसलिए ये मैंने बड़ी इसलिए लिए कि मैं एक्रेलिक कलर का यूज़ ज़्यादा करती हूँ, इसलिए मैंने इसको थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में रखा हुआ है। सबसे पहले हम इसके ऊपर कोई कोट लिखेंगे जो भी हमें पसंद हो। आप गूगल से या पिंटरेस्ट से भी हेल्प ले सकते हैं कोई भी कोट चूज़ करने की। और इसके ऊपर मैं सिर्फ कोट ही लिखूँगी और साथ में डॉटिंग करूँगी जैसे हमें नाइट सीन जैसे क्रिएट होता है और हमारा फर्स्ट बुक मार्क रेडी हो जाएगा। I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or
I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. अब हम थर्ड बुकमार्क बनाएंगे। थर्ड बुकमार्क के लिए मैंने यहाँ पे मास्किंग टेप ली है। मास्किंग टेप के साथ हम चारों तरफ इसको पहले अच्छे से इसको पेस्ट कर देंगे किसी पेपर के ऊपर, फिर बाद में इसकी कलरिंग करेंगे और इसका डिज़ाइन बनाएंगे। और यहाँ पे आप कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं, जो भी आपके मन में डिज़ाइन आए वो क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने 2 कलर्स का बेस दिया है, येलो एंड ग्रीन कलर। आप ब्रश, एक ही ब्रश के ऊपर दोनों कलर्स इकट्ठे लगाकर आप इसको अच्छे से बेस दे दें इन दोनों कलर का। और जब ये सूख जाए तभी इसके ऊपर आप राइटिंग करें या कोई भी आप डिज़ाइन बनाएं। I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my... कलर ड्राई होने के बाद हम टेप को रिमूव करेंगे। टेप रिमूव करने के साथ हमारा कलर भी थोड़ा सा रिमूव हो जाएगा। बाद में हम इसको मार्कर के साथ आउटलाइन दे देंगे तो ये बिल्कुल हमारी प्रॉपर पिक्चर आ जाएगी। It's so sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. यहाँ पर मैं मांडला आर्ट बना रही हूँ। जो भी डिज़ाइन आपके मन में आ रहा है सिंपल, वही आप बना सकते हैं। कोई भी डिज़ाइन आप इस पर क्रिएट कर सकते हैं। और मैं यहाँ पे ब्रश का यूज़ ना करके मार्कर का यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि ब्रश का यूज़ करना सबके लिए पॉसिबल नहीं होता। अगर आप एक्सपर्ट हैं ड्राइंग में तो आप इजीली यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ मार्कर या स्केच पेन्स के साथ भी हम बहुत सारे डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं। Creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go. अब नेक्स्ट बुकमार्क के लिए यहाँ पे मैं 3 कलर्स का यूज़ करूँगी। आप एक्रेलिक कलर या जैसो का बेस ड्राई होने के बाद इसके ऊपर कोई भी 3 कलर्स अपनी चॉइस के ले सकते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर का हाफ बेस दिया है। बाद में इसके ऊपर मैं ऑरेंज कलर लगाऊंगी और नेक्स्ट सबसे ऊपर मैं ब्लू कलर का यूज़ करूँगी। आप कोई भी अपनी चॉइस से 3 या 4 कलर का बेस दे सकते हैं और उसके ऊपर फिर बाद में आप डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं। Taste in my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night,
night. I be in my feelings, I'ma be fine. Need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat. यहाँ पर मैंने येलो एंड ग्रीन कलर के लीव्स बनाए हैं। एक ही ब्रश पे दोनों कलर्स को मैंने अप्लाई करके डबल कलरिंग दिए और यहाँ पे मैंने ब्रश का ही यूज़ करके बुक मार्क से रिलेटेड कोट लिखा है। आप कोई भी कोट इसके ऊपर लिख सकते हैं और आपका बुक मार्क रेडी हो जाएगा। Down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. 'Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got नाउ जस्ट इमेजिन कौन सा हमारा नेक्स्ट बुक मार्क होगा। और ये अब हम क्रिएट करेंगे ब्लैक बेस के साथ और वाइट कलर के साथ हम बनाने की कोशिश करेंगे। चलिए ट्राई करते हैं हम कौन सा नया डिज़ाइन इसके ऊपर बना रहे हैं। Just watch and you also try to make this bookmark. up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. 'Cause I'ma live life for the fight. Wow, our all bookmarks are ready now. And you can also make these bookmarks from best outer waste tags, or you can cut any size of sheet of these bookmarks. आप इसको कट करके, अगर आपके पास टैग्स अवेलेबल नहीं है तो आप उसको शीट को भी कट करके ऐसे डिज़ाइंस को क्रिएट कर सकते हैं। Hope you liked the video. If you liked it, then do subscribe my channel Fragrance of Nature and Creativity and press the bell icon for further notification, and always stay connected and watch new creativities. If you wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.